patturu turu de. Te ecche mui ekko nuo video loi toma idu ajir olung. Te video bo olode eso. Ibe olode nangan olode Message Gun. De, ei Message Gun, tomare degang. Ei, ortat ibe loi olode, ei judi hangel pire ole, dabana pire ole, homor pire ole, ne ye hi hoiche bara pire ole, demi pire ole, ibe loi olode message gorana ai de, ibe olode vibration gore de ai de. De vibration gurinei guri, tale sini iye gorana ai, je ecche bile hangel paja pire, sulele iye gorile, ecche dabana sulele, nola pet adu sulele ai. Ibet olode iye agon, serba botte agon. Ei ecche ek dagi olode jigun thengo hi obo, angul sulon ai de, angul sulele ei igun doi goronde ai. Te ibe olode ui sachchani, ecche olode nola pet, ecche olode dabana sulele ibe loi dena ai de. Te ibe judi bidire ecche bile adu, ecche bile ye hi hobo, ei bidiredi homor, ecche bile hangel judi sulele ibe loi ai de, ei lageyonge ibe loi ai de. Ei, ibe nangan ode Message Gun. Message Gun. Te ibe olode system an, ibe olode ekkore chargeable, ui charge dibar de ai ibet. Ibe olode charge dena. Ibe charge line no yo age. Te iyegan olode on gorana olode enek guri ai de. Enek guri ibe sibile, ei, mane full charge agede iben degatte. Full charge degeye de ai ekbar guri sibile. Te ui iye guribatte olode ek madan sibi ta puribo de. Enek guri sibi tale olode on obode ai. Ek madan sibi agon. Ei, suru oye. Iye vibration gorer. Vibration gorer. Te olode ekbar sibi, ekkettun duri bej obode ai. Ibet olode ek, ekkot olode ekke aste guri guribo, dui. Ar ettun bej guribo. E tin, e sittun bej guribo. E ser, e sittun bej guribo. E pach, sittun bej guribo. Ekkore hai. E sat. Motor pode ekkore iye. E sound gorer ebar. Sedokken mane vibration gore ai de. Ei. Ei, ibet ek nomborot anyo. Te mui olode ei first time tomare video bo degangor. Te mo idu ekko ebo patient ecche de ai de. Tare ecche homorbo bile, homorbo ekkore parbo dai, se suloi di bile tare sen degem. Te henjan pai, te hobo, sen tattun ekkore suni pariba. Te mo loge somar pudi thago ai. Ekka maranga olotte. Ei mariyong. Tare somar pudi thago, tomare ekke degem mui. Te ekke olode mui iye guri dim. Tare henjan pai te hobo. Hamottun sunyo de. Iben noi ni? Aro se uguredi age. E uguredi? Henjan pach. Enikke pach hoide, bej pire pele hoide. Pire. Pire no gore, o. Aram panye ne. Aram do to lage. Aram lage, o. E toledi na hi na aro uguredi? Aro se uguredi. Uguredi idu? O. Aro ekka rest bari dong de. Ibe olode ui bidire arot judi sulele geloi enekke message gorana ai, message bidiredi. Te ui aro ekko agede sibe olode, se olode sajot ekka dangor gurinei, gulo gurinei. Pire pai nahi? Pire pai nahi? Indo bile ene iye advertise goronde olode, company advertise gorede olode, ibe bile mane kidney, kidney do muloto idu thande ai, ei hangelodi. Kidney bile sochorachor sigon sagon pattor judi ole mane go bile bangonde ai de. Ibe loi company advertise gorede ai. Te enekke message gun judi haro lagile, order guri pariba. Igun temon damo noi. Je muiyo abar use guri seyong. Dabanat homorot je aram peyong mui tobe. Tumiyo mone hole ekkore test gurinei guri ni paribegi. Te inbox-ot more janei pariba. Aro tomar judi attiyo sojon thele, senekke iye thele malek, tarare share guri di pariba. Judi gom lagile tomar judi gom obo ba upokar obo mone golle malek, tomar attiyo sojonunore share guri dine dei pariba. Honna otte? Oh, ekku ei nw paribo do. Gari ei nw paribo. Gari ei nw paribo de, ekkunu. Ete te hon noi. Hijeni hobor no pang mui. Hodok hini. Ecche init, PD-t, ini do message guri pare de ai de, sibe olode, ei message guri sibe olode alada. Kemon guri no dim, just ini di paribo ibe. Ini paribo te bile ini nola pedot o paribo, se olode dangor gulo gulo ai jibe age ai de. Ini. Ecche ole tengo muri, iye, tengo muri guj pire tuj, sini do ikko ar jibe degeyong, sibe loi je iye, bak bak agede ai de. Sibe gorede ibe, tengo muri ibe alada, angulo ibe alada, boi, otan muscular pain. Oi jibe mangsot iye gore sibe alada ai. Bidire aro gorede ibe alada. Bak bak agede, tin ser babotte agon de ai. Idu gorede na, ei uguredi gorede? Sini dai. Ini gorede, oh? Te guys, mo video bo olode ettur, gom lagile share guri diba, aro bej lamba video oleyo sade ekkena iye oi, ettur guri mo video bo aro bekkunore patturu janei mo video bo ettur thum guri dilung. Guys, iye mo patient-no olode ete je siniba. Are, ami ulul je porichoy tana olode Perabada, ami Perabada. Te da iye tore je mui message guri dilung. Ikkine henyan por, henyan lagilo ene? Ekka do aram pang aro enda. O, ene, jen piri, sen, je agedi jenekke elo, sittun ekkena henekke, henekke ekka hommi, hommi de. Ekka hommi o. Accha, hamakkai judi iye ole tui aro helle ekbar ei paribe de. Oi. Helle ba porsu ekbar ei paribi. Sale iye tara je siniba, tarattun henyan lagilo je tumiyo pijor guri pariba, guys. Bekkunore patturu turu.